Comenzamos el siguiente ejercicio de la serie de los 6 sonidos curativos con el sonido correspondiente al elemento agua. El elemento agua se relaciona en nuestro cuerpo con los órganos riñones y vejiga, y estos a su vez con la energía de los huesos. El sentido del oído y la estación del año que le corresponde es el invierno, y la energía en la naturaleza es el frío. El sonido que vamos a pronunciar para reforzar nuestros riñones es el sonido de la palabra agua en chino, shui o shui. Vendrá a ser de la siguiente manera. Nos pondremos en esta posición, llegaremos ahí al final del ejercicio, y emitiremos con fuerza el sonido que haremos vibrar en nuestros riñones. Comenzamos desde el ejercicio anterior, en que hemos terminado con las manos sobre el pecho, separando las puntas de los pies y juntando los talones. Desde esta posición iremos separando las manos y bajamos, haciendo bajar la energía por el meridiano de riñón, a los lados del pecho, por la parte interior de las piernas. Vamos bajando hacia la tierra, visualizamos que nos sumergimos bajo el agua, recogemos la energía del agua, llevamos esta energía a la planta de los pies, aproximamos el dedo pulgar al punto de nacimiento del meridiano de riñón, al punto 1 de riñón, que está por detrás de la almohadilla entre el primero y el segundo dedo del pie. En esta posición, con las puntas de los pies apoyadas en el suelo, los talones levantados, las rodillas separadas, hacemos el movimiento de una tortuga que bebe agua. Inspiramos cuando elevamos la cabeza, exhalamos cuando avanzamos la cabeza. Dirigimos el movimiento con los ojos. De esta forma hacemos entrar la energía hacia el cerebro, la columna vertebral y los riñones. Haremos 3 veces el movimiento de la tortuga que bebe agua y a continuación el movimiento de la grulla que bebe agua. La punta de la lengua está en contacto con el paladar. Y de esta manera vamos haciendo entrar la energía del agua hacia nuestro cuerpo, especialmente a los riñones. Subimos como un dragón que sale del agua. El movimiento de cabeza es un movimiento oscilante hacia los lados, ondulación de cabeza del dragón, movimiento que transmitimos hacia la columna vertebral. Cuando subimos, recogemos los dedos, recogemos la energía del agua, la traemos a los puños, colocamos los pies paralelos y tocamos con la punta de los dedos pulgares el extremo de la 12ª costilla, haciendo entrar la energía de agua por ese punto hacia los riñones. A partir de esta posición, llevamos el peso del cuerpo sobre la pierna derecha, extendemos el pie izquierdo, recogemos la energía de agua de la tierra desde la punta del pie, con la intención de hacer entrar la energía hacia el interior de los huesos de las piernas. 3 veces giramos en un sentido, de dentro a fuera, y 3 veces giramos
en sentido contrario, de fuera a adentro. Recogemos la rodilla, abrimos a la izquierda la cadera, estiramos el pie y recogemos 3 veces. Y 3 veces en el otro sentido. Siempre dirigiendo la mirada hacia la punta del pie. Recogemos la energía, la llevamos al interior.